Krama Banjar Mekar Jaya, Desa Pemogan, Denpasar Selatan, ngamargiang karya piodalan rahina dibi. Piodalan sane kapakelingin ring purnamaning Karo puniki, kaptiang prasida nincapang karumaketan pasemetonan Krama Banjar Mekar Jaya. Kelihan adat Banjar Mekar Jaya Pemogan Gede Darma Yasa maosang, pamargin karya puniki wantah cihna bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tiosan punika malarapan antuk karya puniki, kaaptiang sayan nincapang karumaketan pasemetonan krama Banjar Mekar Jaya Pemogan. Napi malih krama Banjar Mekar Jaya akehan pinaka pendatang saking makudang wewidangan ring Bali. Karya puniki kaaptiang prasida dados sarana nincapang karumaketan krama rantauan ring Banjar Mekar Jaya Pemogan, Denpasar. Pamargin upacara puniki kamargiang satunggal warsa nemonin purnamaning Karo. Berhubungan kepada Yang Tuhan Yang Maha Esa dan untuk menyatukan umat yang ada di khususnya Banjar Mekar Jaya, karena di sini terdiri dari banyak daripada umat kita yang ada di perantauan, yaitu terbanyak terdapat dari delapan kabupaten yang ada di Bali, sehingga menyatu di daerah Banjar Mekar Jaya. Kenten taler, ri tanya kata genah meniki, puja wali ring Banjar Mekar Jaya kalaksanayang nyabran warsa pisan, inggih pun nyabran purnamaning Karo, sasih Karo. Indik pamargi. Manggala prawartaka karya Gede Anom maosang, karya piodalan sampun kapidabdabin saking awuku sane sampun lintang. Karya puniki majanten prasida mamargi antar labda karya sangkaning panyokong saking samian krama. Berkat kerjasama umat niki, sami semeton Hindu puniki prasida mapupul ring Balai Banjar. Karya puniki prasida berjalan mamargi antar, nah anggen titiang nyadoang ritatkala nuju rainan jagat. Kelihan Dinas Banjar Mekar Jaya, Kadek Haryanto ngaptiang, malarapan antuk pamargin piodalan puniki, krama prasida kaicen karahayuan saha kasukertan. Antuk wewidangan Banjar Mekar Jaya Pemogan sane antuk makatah krama, krama Hindu irika kaaptiang setata masikian, mawinan adat budaya wiadin agama setata rajeg nganutin daging Tri Hita Karana. Masyarakat tiang riki selalu bersatu, kemudian selalu ngemolihang sane mawasta kerahayuan, kerahajengan, ritatkala ipun iriki jenek ring Banjar Mekar Jaya. Nah, kaping kalih, titiang berharap seluruh warga niki dengan adanya acara piodalan niki, terutama khususnya warga Hindu niki bisa bersatu. Karena warga tiang niki termasuk warga hidrogen dari semua kalangan. Nah, khusus untuk Hindu, mudah-mudahan dengan ada kegiatan puniki, sehingga kegiatan yang berdasar dengan Tri Hita Karana nika bisa berjalan sesuai dengan konsep Hindu. Nah, nika harapan tiang ke depan. Pangempon ring Banjar Mekar Jaya, Desa Pakraman Kepaon, Desa Pemogan, Denpasar Selatan puniki, wenten 11 KK. Samian krama Hindu irika nyarengin ngremba pamargin piodalan sakadi ring sekaa gong, mawit saking sekaa gong anak-anak kantos ibu PKK. Jaya Kusuma, Bali TV.